Бүтөкүнүн эхеги чүгүн бу серге берини көрөт студия ытайчы Алексей Лукин. Күндүк адайчылар бүгүн беги перибит бастыкан аргар сагатага лигер чер томирдик чип чалып болар бастыкы апта булыргы урну сурук кистелеген сегатен көрөк бит. Онтан эки саңаргар атымны полюга айкыяннар холбур ден ата континенер силбир ураты экспедиция тугунан кепсетиях бит. Бу кенне көктөк синялан онна экскурсия тугунан ире хоро сергей хекбет онун күндүк адачылар бейиннин бир час устата бирге болуң интернетине ылжыттар бар булуктар агас эфиргөлө лейбит телефону номери 4-2-39-97 бу номерге риен бийге сетибитер кыттыгынген ыңырабын он аттан билген боларын курдук үдөгеске кубулуйбут смс оннюбар ыңырабын табырмын болгон истиң өрүстөк да уута суох тыаллаах да маха суох дойду баарүү эпетин билерге телебиян биэс 33 кылгас номерге жизнь дигит таягат онна суриян ыдан кебиягат очотугар бастыгы септяга петыыты кихи кыйылаах боло онна бүгүнгү мерибит эреллеах партнеруттан индустрия спец одежда магазинытан бу көрөр бертеякай турист наборун бор баскы бирак быгытынан сүйөн ылыкыт онун ыксаан эпекитин бири устата ытарга кетейин ото студия бар ылжыттардын билгиндеребин ол курдук бүгүн бияка саха сургун үйрөтер селис түмсүү ылжыттыр сурияччы рунолог андрей кривошапкин айыңа онна түмсүү кытылаага кузьма федоров бии бүгүн кепсетер темабыт саха тага эле өбүгө андойду анаарар дириң билийте ден онун күндүк адачылар 4-2-99 номерге риенгит бии кепсетибитер кыттыга кытын сеп Да, Андрей Иванович, бу тюркология, рунология науката тон былыргыттан тюркская рунолары үйрөтөн келлегаде. Онотон бу алфавиты наука мерукуттан билер. Онотто ким багалаак таганы агын сөп курдук диханыбын. Оно чолан же бу энто тухунан үйрөтө хатыгыны бу. Утто хагланааны Евразийский союздан келгени хури бутум кеннеттен. Бу хакалар булар улахан гүздар төтөр яхди буттар итегаллаактар битте хури буппун. Тоо хуруктары хугойдендер жоннору итар болуптур. Муну мен кыжык тааны бу хакалар хуруктаг булуктагтар ден деп биле. Ол иштеп кетур хуруктары үйрөттөмдү. Муну ол үйрөтөн көрдөккө болду чөккө көчтөр бу сыйга угус кайсканнан үйрөп кеттир тогу дедекка баары хугой чөтө рахас дургонно. Муну болду ол биги бу кулу үйрөттөккө билиңи туркология сыйгата ден биле алфавит курдук көрөш. Дигер бул алфавит болбатак. Күнү сүйө хурук онна окулу бурэтте кабихиха төт дифтомут бета бравланын уларын хүбө агыз дургон берер. Онун колу бурэтте кол хака тылын ол туугун диктетин туганнакка эти уруна хурук барата аллар онна барата чөк кайда калдыр. Онун колу бура жондор кыжык ыйталлар ол бу кесим менен агар диллер кайгыларын. Бүгүн мотто ол хумиянан агар бүтө-бүтө болдор беге колу бурэтте Dönem diye hukukatı bit, kulbrette algı hatanın oru hukukatı bit. Biliyorum bu lotta ol bihige, onu baratın oran hibiligin uzu ol itikal bit ki cakcak turuktağın cakcak bilir bihige jom mutlu oranların ota baratın bilir bulak bit. Ol bilir bit gar ol imek senin fon tapten Gavril Vasilyevich statiyata ulakan statiyata baratın iki tıhınca bir yıl lakı bulan lambaran mut bu uruna uruk тухка туттулары итегалга туттулары биттен өйдөтөк бит. Аны болду бүтегал битин тилиндер тухунан эме хүрдөл багылуларда кем сенин фонтта бол ол ретроспективный анализ туттун накка бу булыр бәвет итегал бит түддө турганны көнөрден көчтөрден эте турарда. Ону кыжык бу атын итегал кытта атын итегалдар кытта жөрөлө атакка онна атын жондор билерлерин кобратта кабабит билер битин кытта эптек битине Кыжык барата такын келер бит. Анан болду аны ол бу Европалар бу хуругу уруна хуругу курук магияра тутталдар. Отто би өбүгөлөр бит эмие былыр гаттан итегал кыры туттар хуруктар бит. Кузьма Кулан, дети уруна сүрүнөн итегал кыттык себепсиз акты этип битти. Де онуха бу отчетур итегал деген тугу юнна опсайнан ихи тухана тогой итегал кына дир. Итегал деген кая баарар итегал билие улугурар. Кихи билиите бүттөгөнө итегалге надыяр болар. Кылыбыра бу тулалыр эйге битин бүү көрөн истен хыттан амтагаян дагаян билебит. Онда бу билинге наука хайды бут үетигер же хит битигер баары баратын билебит ден ханы бутып. Дигинен болла бихи тагая бит. Тоже дакка кихи бэйте хүйрөн көтөн тутан кабан хыттан Билере хүддәк ол онны кыга хүддәк кыра.
Колобра андойдуну барысын олақпыт ұстата бәйбі керен бүппәппіт. Но итегайабет бі. Итегайабет бұ телевизор әтірігер, кенегеттен ағар бұтығар. Олығын бұхи білейбіт үксі ұлақан аңара. Бұхи итегайабет дегені. Онтон көстіпет әйгеден барды. Көстіпет әйгеденге болағына бұхи көстіпет көрбәппіт, маны білбәппіт. Ол күні мен білер жөн бағалар мәнна. Ол білер жөндір туық біле. Өте көрі өйе қайды біт, ұлғанды қайды біт, үддік тағымға тақсы біт жөні дейін атты біт. Бұ жөндір болағына, бұ көстіпет әйгені ойулан жөнгі тедір күні әтен берелдер. Бұ көстіпет әйге қайдақ тұтылаға, қайдақ кенді күтті алты әр бұрабылата, бұ барта сүз бірген итегал дейік көріп. Олақ ағаяқ кейіні білер жөні арардаққа. Олығын кейі дейін итегалінен олыр. Олығын итегалі көрдіңір. Итегал дейін, аны итегал дейін тұлбы бар дейін. Бұ әме бұлыр-бұлыргаттан келбіт ікі тұл қол бас бұтағы жар. Ите ағал дейін. Олағы бұ кейі білейте бүттіғаны. Білер, бәйті білер көрер, ите ағата бүтен қалылағына ол иіні ағаны кәңетәрі ите ағал дейін көрдіңір. Ити ікі тұл қол бас бұта итегал дейін болығы жар. Тағатылы үйрі үрді әлбақ кестелеңдер барлар. Ол арылалыра кейі ұруны құрық, бұлыргі белелері көрен, оны аған өбігілер бір туғалар бұттарын білер үрді жікті. Оны білен істеген айтыр, білбетін әлбе аңке өйдіған әріп болыр. Бұл хақа итегалі дейін туғық. Үддәк түн бұлыргыттан хағаламады, итегал. Өте, өтшетуар бұй итегал хақайтағалы қанттан қайдақ кел, біте оны бұ атын религиялар балырды, олардан туғардылаға кені? Хақайтағалы дейін, олық түн бұлыргыттан кел біт итегал, ол туғытын өттіме бұ ұруқтар, онына туғыққа, олық түн бұлыр қалбыт ойулары көрдіққа кеге өйдір оны. Ұрылықшы көстір. Таяқтар көрді. Манна болағана жабу туық бар. Бұ тойын ары ұтары өліне өшуғығар қалларылы ұрғой бар бұ. Таяқтар, үст таяқ. Бұ болағана туық дейін, ойу. Маны туық дейін көріп қағып. Бұлырғы итегал символа. Түйет аңартығын шығылын әрәттіңір қалларылы ұтсұрық дейін аттыңыз. Манна болу бейі туғы көріп өті. Бұ ұлақан тағымға таққыбық кейі. Өте көрі өйдіғақ кейі бәйтін жонларығар бұ маннық ойуылан қаллар бұд. Бұ ойуыны ұғынар жонлары тұқ дейін аққа ойуынлар дейін аттыңыз. Көстіпәт әйген өйді өтір. Ол әйгені маңдық ойуға құбылтан, жонға өйдінер ғына ойуың оран. Оның көрдіқ бұдына құлыбыра бұл үст дойды бәлеті тұрар. Оның бұл туықтар ойуғыстырын ақтаққа түхі таяқ, үкі ойуғыстық, ұлақан таяқ, лөкөй хетті ойуғыстық. Олағы хетті оның әкі тоғыз таққан келер. Бұлырғы кейі көстіпет әйгеттен олыс туықтақ, тұтылықтақ, оны олығы қылғас олығын бұл кейіні ойылылар. Орты дойды олығы дейін бұл орты дойдыны қыра таяға қотуан орбыттыр. Бұл етіттен таққан лөкөйдекі қайыған үйе тағымларға өй сайды ұтығар барахата, кейі барахаты ұқтақ дейін өйді біл. Манны берілді бітебін. Аны бұ үддігер анды кәріте арағынай туқтыр. Бұл кейден аттырлар, оны дегенден манны қыныян көрдіққа бұ деген ұруына құрық жар. Бұлыргі жонлар аллырату кейі ойуыта аптен ұруына тұрар. Ол түхі таяқ үддігер. Түйет ұруына бейірге құрылы ұта. Лөкөй үддігер. Үс ұруына бейірге құрыл Төп, онына болағына туық дейін. Бұ маңдық ойуыны құру құруялары бір жоңғой дөтергіне. Оны туыққа көрі қағып, бұлырғы иконаларға. Иконаларға да? Иконаларға. Иконалар өйдөбілі берелі. Бұ қаллан кейі айдар тағымларын өйдөбілері.
onu oyulan bereler. Ata bu ikonalarga kaydak diyen kalırlar. Э тине икона хургун көрөм барам мен бем эме сохуен турадакмын. Бу улуу ухакалы агыллар, былыргы бие сакалы руналар жаллар. Онтон же историяны касыган үйрөтөн баран токтай мандык логический хитим оңорот. Көрдөк катуу кабыт. Ити бастакы первоявленные иконы деңге руна хох. Бесу ягадлы. Бесу ягаллана биле Римская империя ыллыргар арга онда илин ден раксар византия ден болар илингите ол илингите өйдөн туктан аналистан көрдө катуу ылбыттар эбит бу степняктар итегаллерин онно биле аттыла аттыла келе олор туктара оюндара үйрөп биттер хыддар курду көрөбүт би тоже так бу иконалар өйдө бүлдөрө барта би бу былыргы Саха итегалигер хөптү бе. Ону колобору бу ки икона көрөк кап, ману тырыр учусу ден аттылар. Үс илиле койдон көрдөк кайталлар алите. Аллар алите күк. Туга ортоку огону көтөгөн олор илите. Ону халкынга янан турар, үһә турар илите. Бу айыхыт обар хаҗар. Айыхыт айы бе дөбүт бүтнән айыхыт ого төрүлүгөр үс дойдуттан үс куту көрдөһән ылан сүрүнөн колбат. Төрөтөр диен аны бу хуруктары болло ил өйөсү анта диен ити Иисус Христос диен агар хуруктары дигинен үн үт үн хер диен онтон ити ого тугуар ити Иисус Христос дийлер онтугалары болло үңөр өһү аны өйдө диен хурулдажар бул ата бу мадан даганы көрдөк келен итегалга үйрөп биттер биле туктар аседла жондору ол жондорун туккан үңө хаджалар болло императордорго үңөллер ондо биле император үеттен келбит унагалар бары рабы кулуттар ди бихи жо мутор аны хук бихи ток тибити айы кан аймактар абыт ден кулут чагар ден ондой дебил хук бихи бары айы кан аймактар абыт ден бесеттен айылды бесет онду курдук ата бу мандык очотогунар кандык бар икунаны агы көрсөттү Кандык багарар дем бул батак кенники улар эки кирбите хүддэ албах ол гынан баран бу алты сүйө битүтүгө 5-6 Трульский собор деген токтамыт эбит. Каноны иконографики ден биле бигер кетилди бит. Ине гынан билген руенда уллактарда урунообразный тугун хөрөй. Бизме болгонуш би билин кылгас реклама токтокпут, онтон бу интернетни кепсибитин салгыйтыкпут, бигинин бирге болун. Агас эфирге чыгын бу серге берини көрөгө төсөтүл СМС 10 катылыбын. Өрүштәктә ута сох, тәллахта маһа сох дойду бары. Эпетин билерге тәрбиян 5-35 кылгас мемерге жизин дигит таягыт. Онны бу көрөр бертәхәй белеге эге бор баскы сүйен лайкыт ананыксан эпекитин бери устата итергә тетең. Онны та күндә көрәчләр сөтүл санатабын бүген бия кыл җыттылар. Саха сургун үрәтер селис тимси ол курдук Андрей Кривошапкин айыңа онна тимси кытыла Кузьма Федоров. Тя Кузьма Полонович кепсе тибитен салгы тани яка биге бу. Бу тугу бу икананы бу баштыгы тахым айыгы тахыма. Маны дигенен булар нучылар да билерләр бит. Тугу дидакка биле өйдө биле калбыт кинләр нучыларга кыра аны туагаллары. Айыс тагалар. Айыс. Бу айысыт ден өйдө биле тылтан кирен калды. Бу айыгыт обраа билеген көтөр болан калды. Ити курдук биле кастаһы май биле иексе тобраа мие бар, иконага жөгөй обраа мие бар, сүн жаһын аналык тинден образтары бар. Котой айы онда биле улуу сорун. Алтыс тахамгарлы тахараллар эбит. Онтон биле алтыс тахамын бәте үһә тахамга такыбы ки оюн удаган онда иделәк ки тахыма өтө көрү күшкә хайдыбы ки бу ки бәте алтыһар болар. Үһә күстәр китә. Инегенән үһәнге тахымнары холобрати хәттис каллан, ахсыз каллан тахымнарын маннык обраһынан бербәдәктәр. Ол гынан барын аты символларга баһлар. Оны да гохун кепсирге. Ата чекезик өч сана сайдытын тахама дитин. Оны ти бу айылар бит, олар халланыр. Итлер кидик то хетимнере чүтүбер. Ити туук тем болар. Былыргы жон бары туукка өңөлдөр. Күнгө. Тоодека былыргы кихи олоо жахага күнөр кириттен тутулукта. Ол иһиннар күнү кетилдер, калланы кетилдер.
Onda hügüreldir gün bolladı. Ondan bu gün ardaqtaq gün ardaqqa gün ara söngaraqsar. Ustuk taqqar. Ol hetten ökehi barda körer. Ol en de hette qallan den öydü bilbütin itinne ta itinten taqsar. Ondan bu ötö körü öyü haydı bu jonlar oyunlar bilenler bu köstüvet öngörimi vallar iki öngden. Ol hette bundaki 9 qallanı bol taqqar. Ondan Allah'ına ya bu an böyle ağız ile havalak aniye daydım diye bitti. Ol bu Allah'a bu manal uğrar. Kihi haydıyta miye bu hok ondan barar. An doydu tanıllı bıçak ondan diye. Onu bu orta doydunu tuğran ahargar. Orta tuğru barahın doydu diye natın dediğini. Ona ahargarın hette ağız kallana ahık takın. Ondan ya toksuzka taksağın. Olayın bu ağız ilaq sağalaq aniye daydım diyen orta doyduları neteller. Ol bastakı tahamga kihi köstüve de getten keler diyen. Ondan bu hette tahamı taksıqtan. Onunla tuğu emiyeti yıkıp. Tuğuk diyen. Bu hakuğuna ola kuran an doydu bu kuyar barata tanıllan turar. Onu bu nauketere tuğuk diyen. Спираль Фибоначчи ден атылар. Эбет ряд Фибоначчи ден. Бу көрөбүттү. Бу икки кекелеге туура сыппаралар токтору суммалары. Аха. Аны бу бара турар кол барат. Ити көстөрүн куду бийди. Бу сыппаралар туу белетилери. Бу уллагана ток ден. Бу кеге ток сыгына айдын атар буллакка. Бу ки састара. Састара. А ки астара бу кол бара агыс тахымы ахар буллаккана. Эн сүйстүдөн төс саскыр тийек тахын. Onu kolubara bastakı tahım diye neti bir bastakı bir hıpparan teller ol bollana o yek eliti görüyoruz küre. Ondan bir saatten ahıgatlı yeksit diye bolar. O madde ti körür kuduk eti diginen beş tahım nah onu bir tahım oranlar. Doğrudur ki ki o bir itten ahıgatlı hıdda galiba germanalına ulari bolar siter siter bu kolubara. İki sahagar bastaki tiye yüner, hüger tıllanır, behiger öydünür, ahagar ikis tiye yüner diyen. İti barata iti beliye kemner ha. Ondan ağız ağıttan onu hügerle oğa palavazriyalay bolar. İti göğüge yayı diyen, hüs tahım diyen bolar. Ondan hübe bir sahagar da tuğa kol banıkta bu. Arkahın tehine diyen olar da üheleri kıtta. Hitim neher ötekörü öyü. Улаты интуиция высшего уровня ден бегатты бут. Бели подсознанияны кытта хитимнах интуиция ме бар. Аллара дойдуны кытта. Онто үйхе дойду қол бонура жа бу хүйбе бир сағар болуқта. Бу тахымы кихи барата аспат. Аспат жон жа бу хэри тахымыгар тақсалар ден. Хүйбе бириттен отут төрдүгер дылы ден болар. Онтон отут төрдүгер кихи маннык эте хааны хайдан бүтер. Физическое развитие прекращается. Я ол кенеттен өй үйнөктәх. Өй сана, оны дуқобында стенаты. Егінен өй сана сайдар әйгетін нұчалар дуқобында стейлер. Бейхім бес ағар кей халғын күті хетерден болар. Алтыс тағымға тантақ сұқтақ. Бұл иделәк, ойуын, ұдаған тағыма дейді. Онтан жа ағын тоғығырлы әттес қаллан, білгі таңқа жылға дейін, үш қаттыға стақ қаллан болар. Манна үрін ойуын тағыма дейін. Ondan halkı olurur bollağına bu süsü döntü düet yiyekte. Ondan zakon onluk. Bu hakkı ondan diye. Zakon onluk. Böyle an doydu tanıllıbız zakon onluk. Onu bolla bileyim bilbepit. Barıta kanlı gara hımıya tuğunan böyle Mervaz Renşkay tuğu öyde bölü olan mıt. Kehi beytin programmalıydı bu. Bir hem bespet dedim de kıcabın ondan dal şöyle ölürge var avındı. Yine onluk bol batak. Evet. Onun bolla ki bu dinnek itegeli beğer hürakkar bergar ılıngın dinnek bili bolla eti ayılğa hokonu. Bu hokonu beğer ılınangın onun olurar bolla kına. Hoçunun en doğruyen şey bolar. Hoçunun çöl bolan, hoçunun bile üyelerin en yaka halgı olurar kıyak berirler. Andrey Ivanovich de itiqa bu çetor uruna onna Tuhçin etiqevi, kihol ogar duru biyetgar doğru olagay. Bet kılgastık. Otto hite Kuzma Apollonu seyteri nette. Kolubru bihige o tuh üyehengler kudöhünlerinin kinder iddillerin oğrumut olur uhtak. Bunu valla ana ol diktete diyem valla ana hite bihige bilgen dağın kadir bit, genetika dir bit.
наука болды ади. Ол наука болғаны дигареттәхә бу даже аминокислотный бу холбыры ряд кайда оңгылдырын бир алатын билбет. Оны ул эме ите уруна хурга акып курдук. Мен биле туактан курдан. Бу генетикага түет азотист основаниеден бар. Оны жол тулы кодондор өскәннәр киндер холбыры тыкалты төт кодоннак. Оны ул бие кадигәрәттә хакатлы неме бурды караран сүйүгәнен кулбур көрдөккө бие бары 614 сүйүктәк. Ул 614 сүйүктәк теме бурды группанан араран кулбур әйтте хаҗа ул биле генетик терапиттерин кытта тәңнән көрдөккө. Үрдә үчүгә бу уруны хурук уруны хурук символлары онна ул туактар аминокислоталар бөрөлөлөр таккан кел. Оны болдоганы ул кеннеттен буны ука кулбур огор бут гормонун мин туонан уруна хоруна хурия онны колбура алгыс курдук таккар боллагына же бу кихека тохолур билелит бар. Оны да за хоругор бу тугур дурар бу тугу сый хоңорунгун тугу жагандын да за уну курдур. Оны о колбура этте хабаратын бурдук туханан үлелирге оттон беге отой булур икки тыгынча төттөн ула ите танканы туханар бул тоо эте танка ден жылганы улартар. Эмесир тон бар, оно тол уруна хургунан туханам мутуңур буппут. Ото бихе ха бири битер олтуғына әлбәқті кеп сәрі кетті. Келім бола хайдан ехір болақ бұд. Ле бұд ұғой? Бұрдук аппарат, бұл хаңата бұл, бұл баран болан кәлттім. Дегар бұл ұрут, хен улаған қолыра коробка ұрдук аппарат әті. Ол аппарат болағына туықтур, кеге дар оветін барытын көрір. Оғынан мән диагнан тұрған берер. Бәтәме эмтир туақтақ қолбыра байынайдыр, оғыр сөрді әлбәқ туақ манына приборды дақтыр, тойдыра ол біле, оны туғанандыр кейдір обетін көндірілдір. Оны болды ол бігі бұ бәбіт кеметін бір өкілен көріққа ден, ол бәбіт қолбыра бұңыр бұл гормондар бұтын, өті көтші қойындар бұтын иден әріктілен көрбіп бұт. Мұнтайдыр бұт, дегіне гормондарың ұралдыр бұт, оны қолбыра аппаратуры көндір. Оны қолбыр гормондары беге хатаан халайар болдық бұтына кейдір обетін қайда бары көндірек қой. Оғынан барынды ол туға ден, ұстығы ден хора-хора-хор кейі бейті оңыры оқтағының ұрығы дер болыр. Оны бұл гормоны ерін ер, оғынан барын ол кейін көмбек болған ол үйі қанда да барбап, ембір қалыр. Оның бұлла бұл туғы болғаны ол бұл мен ғана бар итіғат бит түрді бұхыддер, ұрығына ұрық. Оны бұл ол білігін ол генетика, науката, оңыр бұта, бігей тағал бетін кітті, өпті бәр, өтті бүлге. Тексебет болағын, өтті өзі бұл туық бұт, итағал бет таққары кәлі ден, өнті көйдағылыр. Тұй өтіққа бұл үргі жандар білігілері, ол білігіне наука, итаргылды білі барыта опыттан, лабораториялан, оңыр бұттарын кітті, өпті бәр болағыны. Оны қолығыры бігі білігін дөнем тиіл бітігіреме оғырдық. Тугу көрер боллақ бұтыны бұ қолыбыр әріллер хайта оксетацин дейінің кейе қабыр тұғыр үлілі болар. Оның болла ол ұғырдық боллақ бұтыны бұ әтергілі ұтай аңын ұғыға өскәндірер. Қолыбыр ол медицинскан ұғыға дымен ғанавар олар ері болды. Оның өші ол медицинскан ұғыға олар ерін тағынан бұ білігін бұйыл қолыбыра бейеға Россияға администрация президента Новоскоптен приборы тұттар бол бұттыр. Ол носкоптен прибордыр әме туға бұл маңнал ұғырыр. Иті қолғыры көр бөтшілер, көрін қолғыры нәттәққа бұл олаққа туғылыр үй болара қайда қол көстері, бұға дөлділері кітті, хеті туақтары кітті, қайда хетім нәрін оны, оның ұр бұттырын туғананлар білігін политика бұхарылар болды. Ата чатығар болғаны бұруына ұрға жақсы генетиканы кітті әбәсті ақтен үлілі әйтір болды қытте. Онында бір енді өте көрешілер бағылды, Ванға кейсі құрдықтар. Оны әйтен туралылар бұл Россияға бір ұлыған итағал келейді. Оны түмекке бір қылғыстық қандық итағал келейді. Бұты бұл ұруына ұрға ол ұғыр бұт итағал келері жақсы болды. Приборды көрінділер, оны бұл қолғыры бүлбеге өбігілер бі Бүйе бүгілер біт ол ариестер генетик қынады, ары үйлер. Тұғытықы феофилова дейін жақтар әме кенеге құрыен тұрар, бұл хақалар хами ариестерден, хами әлбәқ қалнақтар дейін. Оның қолығыра ол бігі итіғал біт дейін әттіқ бітіні жөне үргенір, ұттың ол
Ariyestere tekrar etildiği tek hakimde hürgüme. Kızım hep bekliyorsun. Bu bilgim biri ince, biri öbürler bittikten ince kalbit bu hürek bitiger hüngörü hedger. Bılırgı bilgiye olur bu itekal taksarıgar min harbak tabapın. Doğru dedik. Atın religiyeler barıta bu ayılgaga sığıran onguhullu bu bilgiye olur bu dinler itekali ılanlar, ıhanlar. Bu ödüllerin baratın butuyan, simvol ödüllerin baratın beylerin interestlerin tuhgar hımıyalar. Onu canlı bunlara hacılar, onun bu bilinge informasyonu ülü üyetek elbettiger. Künde gazetet, künde gazetet, onun bilinge gazetet sakat agalet aksıra dinettivit. Onun da yakı varga maktal bu intervin, onun da bu ülagat ösü siti hilak buldum. Künde kardeşler bir bilinge reklamat oktuk bu, ondan biri bit iki sanargar kiriyak bit. Ага сефирге чыгын бу сергей берине көрөгө бирин салгы ылжытабын биринерин. Окурдук бу айын тымны полигок яныр колбур ден улахан экспедиция терилибите деп тугунан кепсипсикеллер. Экспедиция салаячта Арсиятагы быгачлар союздарын сагасерне асылатын председатель Николай Находкин, онна быгачлар союздарын члени Алексеев Павел үтөкүнүн. Күндү ылжыттар онтон туза кепсетие кирияка онна де бу экспедиция сүрүн соруга туга тей онна де Kas polan tehir endadı git mazda. Tam ekspedisyon vater on altaki kattı bıta. Onu hakayır eğer onda hakayırın onda Khabarovsk'a kray granitsa tehir bir enterhene bay örüs bar. Dülkü den. Onu bir bilir eti bit. Ol örüs ikki kiyanga tüver. İkki angı raksar. Olen Orkut'tan bir Tam bulanır dedi. Akiyantan akiyanga böyle hünneti yakayaptiyen. Kanemet onluk ekspedisyon olarak geydiyen. Ama belki spasatçıları bilim yoktu. Kaya ürekleri ger, ülü dilleri ger. Birin turizm naha küske hayda turar. Onu oğla tırbıtın bilim yoktu. Onu bulurun Совет Федерации председателя Нахубаяча, так это Кепсепетем, Юрий Леонидович Воробьевтин, Герой России. Но Маннаки Дейлах Патен Девитем. Оно Русское географическое общество конкурс Каттен Девитем. На Гранд. Гранга. Оно бы Гуруй Боппот. Им бир учебный сбор и как так это ведь, Индигирка. Оно и Керри Хобатов. Но Тох русское географическое общество РГО дивит. И я это, блин, и он на возможность. Вескать это, он и доллар дует я. А то, что вот только рис и как я на тебе говорю, когда вы учёные дели, никак не дают бекать тут. Он то, а мне кое на улову было, брата Харанда. Все, ну а я хей, космана не кербеттер. Космос так есть. Менің мен бәрін соғып бұтым қайдақ білбәттір әйден. Онтан спутник тұқтары көрді әтағып бұт, той бұл бұтақ бұт. Нар бұлыттақ болар, сайын әктуер. Айты Ақуыскен мұраттан бұлыттар кәлім баран, ол 100 километрдақ тепчалар кәлін қатынан қалылды. Онтан бейді мен күнне ақпын болдағына онына барыта тарындар. Оны тарындар әмейі туман бері тұрылар. Малин космостан бидеми костюмсеп, оно специально улаханы көрді адақын әреке болады. Оно бей ұрыпыттан білдер әдемет, өріс партиян олен отқаннан ие қайыптен оның түйін әкер. Ата бұл байылтай дейхімі, бұл ұғынайын ұстада жетті ұғымет ұрақаттырға, ұрақаттары көрісті бейді, ұқсылақ бұғылар еңгізге ұртыланды. Ата ұрақаттыр балырының балыр, күнәе тоқ болып еқа. Тура би Препятствия куда келени херпиях постоянно. Мейдер бардак. Ну а ардакати бегеви то сул будто барта завал болалар то бамас туга мейдир хайир. Он то нинян хаян тохто он хаян. То ну ксюн Аллах то барта турктах бия. Улабур. Дон ти мене лодка ларедва то би специально туга касата мотор дах лодка на. Водомет тебе. Именно чашас уно хендергеде. То дин барта хаю гуда нар чашас полур рогидерне.
винтовой добар баттер, водомет тем именно. Ямаха 50 ломот, блин, картарыча кардюит, бедный кардюрдах, а я это улогочу. Так, да, в горах и дорога, гарач, тох улар. Сейчас, да, ну, гаты варан, посреди километр курдуга. Угу. Было, как и не и так, да, гастах. А чего тут бит лодка около того, тонну курдук, да, а вот сюшкини кили курдук, те нахать, бит лодка вот это. Бензин, мед, аспыта рыбы, там аспыта тоху баратон нахать. Эти тет лодка на арты, да? Тет лодка на арты, да. Тет тюги голова. Он на том, где бы экспедиция тюмин, тох тюмин как лиди. А там беги. Не сел на руки, ты стахать. А то на амбаста на асту, так я там на кианге дери. Кем там ну ходилик. А он на бе Ангардас Ахар Денко Дукполбака бе Эльбах институт Трегатта Гулялес Пеппет. Он на Алта институт бега научное задание бебеттер. Олегин кен үлене оңырдуыд. Белинданы институттар этелдер, ол биоалбыт, материалбытын, все, сол курдук анализ тылдар. Кудра тух, аданилар ее? Колобур тух, ве түр үрэктерттен бұрытыттан пробал бұппыт. Ол химияға, он тух, планктон өттіттен. Интересен бай, бир өрүс, оно бир кынықтығар колобур охотка өттіттен, кыл балық. Ага. Горбуша, нерка, кита, болный был их он. Ага. Он там, хоть умора тюр, рюм был их. Тир, нельма, хатыс. Он уларья ревет, он биохимия те уларья. Он на тух уректорем балла. Кровавый уректор, урукку, дельпю охотская день, рюсю, чудня, когда сен хамсаган гарду, улары бы тыр. Улары он на хинде есть по уряка. Он на неркадем был порыто о уряка. Урукку туаре уйдюрду, биохимия таду, когда кто. Это интересно. Генетическая память тебе на он на би тух институт мезлотоведения датчик тарвербите. Тонгсири. Кемедир. Кемедир. Оно из час пола было температура ностер. Оно обязательно бир метр деньга. Батарея. А, батарея. Оно баратас дойду. И не или было, но ровно метр. Юэдал на рада было. Нет, оно каста подряд от температуры на сурья. Оно и океан, и керда было. Блин, ученые дорога. Климат, я когда холодный, он на данной берели. Кинг сеттер, андрей дудина, он ол, вот аккуратно хитрен толерон он на. Кыл чули не когда юрит тахет это хин, тух киллар баллары кетер дер баллары. Вот он юритен. Кыл кинге бар тух белоплечий орландин. Лакан бой котой дар. Котой. Оно кинлер тюлени вот он да тут аллара. Оно охота рис аллара ты тюлень не хэнде. Тиг сохер. Спинине он брак так оно тюлень. Нерпола. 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 Он тон ол котой дар уяларын баратын карта кинлер девет. Он квадрокоптерінен үйеттен ұғылы өт. На учебе данный дар. Он тут пар, который шустер дан тюдюс меридиан курдук. Бир меридиана на икен арты гинчи километр. А хоска это русская русская. Кем он дюас сирек оксю? Кем бэк? Ол, эрю сарахса сирек космос кэдбэк кейгэ дюуды уводит. Тем он, олин, отой кей бэк. На интересно, короче, вай бай, хакаиргер пар сидери би пердердюет. А ты не би ол лувут я. За северская им что-то в рах тахетти. А ты куртах лувут. Ба, он там бильдер ол. Оно памятник тары, не, но плохо Новосибирская ген и питерете. Оно гимбир ол плохо Россия реестран. Егер кирергер ол съемка товар болохта. Олимпий квадрокоптерына тұттан ұғылығы.
То парень мне блин куластан баратурер ди. В экспедиции то он делал тут он кепсере. А там блин тухтин хайве. Николай Александрович чуть-чуть кепсин хюб. Была она улаханда. Там блин но. Хаст групп хаст тухтан экспедиция там хюббебес. Вот тёчи заявка там хюббебеге. Та бұттыра опсы интернет коластағынға де. Бірен ол коластағын бірен бара тұрыр, ұтытыс тегіла дейді. Но пока бе экспедиция өт бастады. Бастады. Бұя қолан қас тебіп бетей бәрі? Ойттан артығынша білейін. Ойттан артығынша. Оның күнді көрешілі күдік түгенінен тұғынан бейін ғырабыд, бұл экспедиция қайатырданы керенгет ағын көрін, оныттың бәғі коласқытын Оно Павел там на экспедиции ходил, когда эти редкие. Там тух ты ходил, он интересный был. Во-первых, киевернер, а я говорю, когда он ты это ходил, да он рюха ходил, да он климата ходил, да он барн, а им верить верить это. Я уже на будущее билер был, анди. Скоро мне было гнать, я стахана ходил, да я ходил. Опытран. Он опытран, он рыбу опытран. То есть он и два климата ратанатан, он на тух тремятом был. Среда обитания девкунду. Вот это. Ата бой яңғы тұқарытты балықсыттыры, табағыттыры, ғылдырыттыры бәрі көрісті әкетті. Де кенлер олақтыра жақтыры қайды? Атын кеге ағай ағайды. Оқты. Қалуыр, екі бөлі кеккенде ағыз 100 километр тұқты ғой. Опса қас күні әйін әрдейді? Отутчы. Отутчы күні. Отутчы күні, онына екен артығыншы километр. Тек күнге 600 километр. Он 600 там месяцем курилер ходил. Оно хорошее, вот у котла эти индигирская труба дем бар. Вот тут там так сколько километров барата, но сюрюга на акусте. Икки хайкер дер турш. Оно поворота е, он на бджамуджан на ратахтар. Оно вирет, вот он вирет пепе. Он тон химбир Рус, хая на радкуре мне он ног же тюгер был ух так. Оно олот тюгер тух ты информация гувате. Але варата айна нен толку ду. Оно олот тарк ты вот олот тарк дяка сайн налар. Техника нен учу иди гуреттлер. Лоскалар бы технология мен варата. Билеген уже хюбетче спасатель. Иди хая Рустергер или дикие белевные. Штучная подготовка дикая, ведь никто аспу. Специально хая путаюсь, катамаран хая алтар бы пыт. Он идет спасатель. Руководителем была она спасатель международного класса, дем, Василий Константинович Тембар, Павлов. Кини руководил, как раз эти катамаран на Ронанде порог Тарарга. И сула Турвер Петахулу в Архайдахае Хайвинде. Хайдах не могут тут. Хайдах. Маневры, маневры на стене. Уходить. Халярга, Кодарга, Холовар, Тохта, Завал, Хайдабаран, Генерт. Его она лодка нам барабут. Кинебо бегинь ведь на катамаран на Дилдар. Он это надо это лодка лар, тюет лодка халбут, лодка лар, бир служба. Так он делал, что там бим бияха, келенгет бубет интересная экспедиция, то он бия курячили бтир кепся, бтир барга махтал бтир девит. Он был агал бут материаллар, как дик наука, когда он был хакада херигер, а ну идут дюгер, идут сидилер бириден, эре не халавут. Кунди курячили бия блин кулгас реклама, так то вот, он там курсиок тут, бинин бирга был. Ағас эфирге шүген бөсерге берені көрегіт, онны сөте өл ұсымыз оңнюм табырын қатылыбын. Үрістіяқты ұта соқ, тыллақты маға соқ дойду бар. Әпетін білігі тәрбейін 5-33 қылғасын өмірге жизін дегіт, таяғыт, онны сұриян баран ұйтан кәбейіғіт. Отчатуар қиылақ беге әріліғ партнер бұтыттан, бұқырыр бәртәғі біліктері бор басқа сүйенілі Он оттасал ГЛДПМ Бригнеревин, Олкурду Боревильгат, Нагет Тахалта, Ньотут Кюнюгер, Джалладжи Куска, Курат Каребели, Сидерина, Нехлиняган, Баско, Экскурсии, Риттлар. Дебутухна Кепси, Псике, Ле, Территория Север, Экскурсии, Кинин, Салячта, Вячеслав Антонов, Дебутухна Кюнюгер. Дебутухна Экспедиция, Брастыган, Бу Экскурсия, Тухна Кепси, Дебу Антон Саланарей. От экскурсии, Бигне, площадь Лейна Галнер. Вот. Он на только
старый городка булар. Камы. Онтан халаналар да? Онтан халаналар. Ким яхананары бу экскурсия? Отон гопсенен жоңга бардыгар. Багалак жоңга бардыгар. Корот корот лохтоктор бар. Оны галжиттерге деп көрдүк. Полностью бос бор басқа болар. Вот, онаттан оны көп болай ки кайс халак болар. Вот, ки кайс халак бире болгана автобусна корот эгер. Бире болгана хаты жылар. Старый городка. Ото канда музей гаджаларын бәләр талалар ду әбитәр әһе булан улхан буларын ул күтүнү. Атанна музейга гаджаларын һәнҗәбәттәр, анна буллагына старый городка экскурсия ваттар капсиллар. Старый городка бу тох жокускай корат касыллака төрттән мәтә ким төрттә бит бу тох тутуной да. Тох тутуной. Оннаттан атына ден бу экскурсия кенлигитегер. Тохта Якутская Ленская епархия, бәтәм экскурсиятның тер церковь егер. Вот, үләйттәре. Вот, атаннан интересен әйдек ағы дегені бұн. Экскурсия отыр бір кемін ақты бейін? Экскурсия отыр бір бұлығына, бейіне Қотығылу елен университет студенттері, бұл кафедра туризма кені. Кенелер тұн экскурсиялары дегтара, старый город, он автобус найдырдан. Он аттан екі экскурсия оттар бұд, әші бұл егетінләрі кейін хантыра, туризм ханға ағылы бұта, министерство предпринимательства үстіп үләйттіра, календарымен кепсе ақтыра. Ото автобусына қанна-қанна қанна дегтара дегі? Автобусына бұллығын аттан, басынным, тематика Великой Отечественной войны. Сквер, матери, площадь Победы. Кызы бияха хүрдә гәлбәх, сквердәт баллар бу кыйы күне гранаммыт. Хоро-хороктар билбәттәре дә булу күрде ите. Хоро-хоро микрорайоннарга дигән сквер бәте бар дип атта. Анна. Күне күрәчләр аны әһәге халалах булыхына дип бу өребил күр кастан булар. Әй, кастан булар тохта. 11-тен булар. 11-тен кихәт үткәл булар. 11-тен кихәт үткәл. Дылы тоха площадь Ленина мусты. Площадь Ленина мусты булар. Онтан онна туранга тырар булак. Бу балар автобусна баралар. Балар атан автобусна идер бут узат улан тураллар. Бу автобустар бут икки автобус бар. Аны көп булганы ханга бар булардын кытта разы саяп кетте бит басты керек лам барадын кытта. Иге автобуска барып бит дептер. Биддестер аттан коррекционная школа. Ато онна бу экскурсия бут бегене просто башка экскурсия бул бака бегене булгач благотворительная акция деп болот. Ахмал акция болот дейт. Жарай. Онна буллагына бихи үп карчы хомьябыт. Опсынан тәк агалын манна качыта урын деп әппит. Бу аннык жагыкта турар буллар. Онна буллаттан бу багалах бәләре уоктарын бардактан угаллар деп күрдүк. Экскурсияны хөбілі адақтарына. Вот, онна ол качы бұт буллагына бихи бәбіт ылбаппыт. Ол качы бұтын буллагына коррекционная школа гадабыт. Коррекционная школа номер 2, 8 вида ден. Это буллагына инвалид олар, етағат ауық қабыда олар. Ото бұл мандық экскурсиялары тәрер сана қанттың кәлбеде идея, онына кеме хене өйірейін онына? Оттан бігі оларын әрәттен бұл мандық акция оңырыққа бар деген, токүлге келбіп бет, оныттан бігі бартын бәбіт кәйін тәрі бәбіт әмбір онында құлыған акцияны. Бастытан тұраныттан Северо-Восточный федеральный университет, әте Қотығылу елін университеті, көмілігін тұрадығы экскурсия оттарынан берен, оннаттан мэрия города Якутска администрация бұд автобуғынан қатшиян, оннаттан информационный әттінен әме арас тұқтар, сырдатыл арас бұдтары, арас тәрелтілерден. Оннаттан бұл дополнительное образование оғай бейіректі әне, республиканский центр экологии туризма, вот, это курдук Якутская Ленская епархия. Это не тарелтелер, кумелер бар болан, бу тухпут тарелтелер, тарелтелер. Он оттым бірейін, оғыларға каникулдара ген ағылан дейді? Каникул. Как раз, тати, бу каникулларға түбәхіндер бекке, өлбәкке хекәлінден мет отучы хылыға. Бұ бір өркен болар, да? Бұ бір өркен болар, кәмбарын, бұд оқпыт тәрәхімі бұлғаны бейіне ғылай ұңырық бұтым бар. Бағар ғылғы атандығаны кетен ұңырық бұт, саас оны күхінден, бағар бұлғаттан күхінері.
камеран бу жылбыт тарей тымны огостундур күннерге туран берди. А так туган аны кыз кыбытын буллаган же республика күнүгө кайрып болду. Бәтте чыгыла. Ата маны таанын бу чолан корада дегер экскурсия мурату битер корада дегер мен оңрок кылдым. Ата бияка дигине бу территория северден коммерческий организация. Вот, ребята. Он на тен бегал лагна сплав тарион работ хайнет тюгарда. Хатих джахнах экспедициялар, экскурсиялар, пешей турдар. Оголорган лах профориентационные экскурсиялар курат егер. Эти институттарнан, терилтелернен, вода канал, саханик тюгас, инкурдук терилтелер гартен работ. Вот так каникул беремен дегер бегал келен дияхтарин сөп. Вот, вот он на тен бегал интересен тугаден. Бигурдук тарилтелер республика хинен вохтар. Хаматтан тугаден тугаде тека бо имин оголорнан жарыктынар тарилте. Очона школалары кытта лустарга тексе хевестяхты улелик болакыт. Онно. Лустартан бәбит холор деребинлеттен агалачы бут. Манна хартынлар бут. Оголору көлкелей дәтті бут. Онна түттерет дәбит. Ато басынном каникул беремелергер оголор профориентация түнтылачылар. Онна біле тух. Развлекательный. Пейнбол, нюкалеллер, боулинг, нюкалеллер, калеллер, кинотеатр, театр, гаджеллер. Бассейн. Он на беге театр дарды ден профориентация түнен просто бұқылуырт хорғар театр гағалачы бұд соқ. Именно театр іш өттін көрдірек бұтым. За кулиси. За кулиси. Бұқ айдақ бәлімнелдері, қайдақ таңыстарын тектелдері тонны көрдік. Он на тен арас экскурсиялар балалар институттарға терилтелерге. А то бу город кытын аңы деримнелер эңкеритер бекитте. Город кытын ларгаларга бар, а то ул эпидем курдук сплавтар, Ленский столбылар бир, билинги кыңгыт түгөр ул Лена очостарга эме эджекпит. Лена очостарга беге мене онна эджам бара мунтептер агалбаппыт, беге буллугаттан экскурсия экскурсионна терилте бугытынан оло барта жокускайтан сагылан кепсене кепсене бар. Доктин бар булун себебитте. Хулура бут хери города колоро үксәтә олык тахтар кайдаларын билбәттер. Онны хулура баран кандай дәремне кетәгәчтән ына гынду, мас кайтан ду кайдар аны ту блана вакытта. А, тон онык билрин онра җупыт бу билгән дә гына бар. СПК хаксык тендерге төлә җупыт. Вот. Онны хулла гаяк колоро җа җупыт. Онны бу фирма үләйттер хайдах олар хайдах үләлиләрен тух гәр хаттар дахтарын күннәг олыктырын аһа күннәг олыктырын хак куҗан көрәктәрен сәфәтә олар ына кыган көрәктәрен сәп нире хатәктәрен сәп вот онаттан бу онна бу тухтар ынактан ынактардан ура төсә һылгылар бал хака һылгыта бу Келий хылгыттан туох атыннагы, оны шүрү хылгылар ме баллар, олар ухуттар, кыхыны ары тымнынын флуйбаттар, егенден, оны көрөннер бу жан көрөктөрүн шап болобур. Бу бияка бир көрөчү бет итер, бу башка бу экскурсияга өрүбүлгө автобуска капсыбадак бетине кайдак болобут. Автобуска капсыбадак катнаттан акастык катынып, автобус, бягат автобуса гастангыт бияка билдирагат, бияка буллугана автобус яка тох экскурсовод берет лобор. О, хулара коллективный булдан эде. Коллективный булдан. Бие буллах лобор бебет автобус тахпыт. Эге би яка экскурсовод берет катен шеп. Биеге буллахна шеп беребет тибит. Вонна буллатта маршрут рухидан кордребет тохка водителга. Вонна тан бу маршрут на ханджаган дибит. Лобор булла экскурсовод пути хиджажек кигде дагане басха экскурсия тендетер. А так буллага билген автобустар бутнан уже Қапсы бапты қайдақтаған автобус. Ата бүкін музейдерген ғыртынарылар дөнте италдар еме? Музейдерге да. Музейдерге оқ ол автобусынай, көрат тойыс бұллыға бұ жокускай бұд білілі ақседдерін ғаджан әрәнлер, қама ғаджанлар, ел автобусы хиттен олған әрәнлер, кейрі дақа ғаджанлар кәпсенер. Ол бір кейрі әхмет, жегер кейрі әхметтен болығына сыр кафер егер кейрі. Яна Вячеслав бет кылгыстык бехи күрөчүлөр бир басана. Так, оттон тох якпын шаби. Ата келен хаджин онна билегитен каңатын. Билегитен каңатын.
онна тоха ахмалаксия көхтөк кыттыныр кыттырдан ыңырабыт. Күндүк урайчылар онна Вячеслав түбүн бир студиялыкка келген жетта бакар мактанабыт. Оннатын бу экскурсия өсө дагыны элбек билине кирдик үйрүнү көтүүнө оларга онна курайчыларга алдын ден багарабын. Күндүк урайчылар билеген ысымы соңнум түбүн таарыбын табырыны мандык тенете. Үрүстәк тә ута суук тыллак та маха суук дойду барыһым. Септәгә пете атлас, септәгә пете бияха амма алтыныттан Наталья Синтова, Синтуева дәнеппет мегафонда банена 36-17 номерына мәтер. Би Наталияны бу кыйгына нәгәдә дивит, оны нәхә биге эрелләк партнер булдыктан индустрия спец одежда магазиныттан бу көрәр бертәхәй. Турист наборын дейдіре, онна решетканы әнеғы бор басқа біләк бұғытынан ұна бұд. Білген бері бет кәнінтен әнеғы ренті еқпет, онна қаған қанттан кәрінлерген қаятар дағыны әт еқпет. Күнді көрәкшілер манан беге бері бетін түмік түйбет, бүгін кәпсететтен туғы мәр туғалағы, үтіңірі үңірі мүлкеп олуден әріне қалыбын, әтәңгі сылдың көрсе қадері.